Hej, tikilluarit, siullermeerluni aallakaatinneqalerpoq Senior WOWOW, uanga ateqarpunga Dagmar Mørch Dalager, ullumikkullu assigiinngitsorpaaluit eqqartussavakka. Senior WOWOW. Oqareernittut uanga Dagmar Mørch Dalagerimik ateqarpunga, taavalu Miss Dalager Beauty YouTubemi ingerlatarinikuuara 2012-iminngaanniilli, tassa imaappoq ukiut arfineq-marlussaat ukioq manna ingerlattussanngorlugu. Kisianni taanna nalunnginneqaatigigaluarlugu ulluinnarni maani aallakaatitassiannguami uani eqqartortartussaavakka assigiinngitsorpassuit pinnersarnermut tunngasuinnaanngitsut, nalinginnaasumik pinnersarnermut tunngavallaassanngillat, kisiannili tunngasorujussuussapput assigiinngitsunik soorlu inuttut ineriartorneq. Uanga massakkut 32 ukioqarpunga, taava inuttut aqqusaarnarpaaloqarpunga, ilinniartuunikuuvunga, ilinniartuunikooqaanga, GU-rnikuuvunga Nuummi, taavalu NITU-IT ingerlannikuullugu, tassa imaappoq netværkilerisutut aamma sulisinnaagaluarlunga. Massakkut serviceøkonomimik ilinniartuuvunga turisme aallaavigalugu, taava turistilerineq siunissami ingerlakkusullugu. Aatsaavissuaq ukiuni qaninnerni iluatsikkiartulertutut misigisimavunga, anguniagaqartuaannarnikuugaluarama, tassa imaappoq oqinnerusuttuaannarnikuullunga iluatsissinnaanagu oqimaalligaluttuinnarlunga nalullugu sunaana iluatsissinnaanagu. Taava kiisami aatsaat alloriarfissakka pitsaasut soorlu aatsaat alloriarfigeqattaalerlugit, assigiinngitsorpassuit aqqusaarnikuuakka, uanga imminut kingulliuttuartuartuarnikuuvunga, kisianni ukiuni qaninnerni pikkoriffigiartulerpara uanga nammineerlunga imminut siulliutilaarnissara. Tassa imaappoq uanga aatsaavissuaq imminut siulliuttalerama inunnut assigiinngitsunut aamma nukissaqarnerulerlunga. Taamaammat tassani suunuku aqqusaartukkakka eqqartoqattaassavakka, taava ilissi aamma inuttut ineriartoqatigisinnaaniassagassinga. Ukiuni qaninnerusuni malugileraluttuinnarakku imminut sapertutut isigiuarlunga, qanoq iliorsinnaananga imminut nalligiuarlunga, sorpassuit qamani pigisakka akuerisinnaanagit, iperaasinnaananga, susinnaananga, malugilertarlunga siniffinni makikkusunnanga, siniinnaavissinnaasarlunga, ilumoortumik nuannaarniarsaripiloorlunga, immaqa taama oqarluaannaraanni. Inuutillunga taama misiginikuunngisaannarpunga, taama sivisutigisumik. Taanna imminut upperinnginneq annertoorujorujorujussuaq paarinikuuara, allaat ima sakkortusigisumik pigalugit, nerigaluaraangama uanga trøstespisertartutut imminut nalilernikuuvunga, imannak nakorsami oqarfigineqarnikuunngilanga, kisianni qallunaatut taama taasarpaat trøstespisning. Tassa imaappoq qamuuna artorsaateqaruma, nuanniilliuteqaruma, nuannaaruma, suguma nerillunga, misigissutsit taakku qaangerniarsarisarlugit, naggataatigullu nerereernerup kingorna imminut ajorisorujussuusarlunga. Taava aajuna uani assimi takusinnaasassinni. Tassa anginerpaaffimma ilaat, uanngaanniit assimi massakkut 20 kilomik oqinnerulereerpunga, imannak sanigorsertutut pinngikkaluarlunga, nerisakka allanngortorujussuanngikkaluarpakka, suli mamakujuttorsinnaasarpunga, suli chipsitulaarsinnaasarpunga, kisianni sodavand unitsikkuminaassinnaasarakkit, taanna tullinnguuppoq anguniagassamma ila sodavand tussaarniarneq, kisianni inuttut nammineq alloriaatinga siullerpaarpaaq unaavoq qujaniarneq. Qujavunga inuugama, iternerit tamaasa, qujavunga inuugama. Taava qujaffissakka assigiinngitsut ujartortalerpakka. Suunuku qujassutissarigikka. Qujavunga Kalaallit Nunatsinni inunngorama, peroriartorama, atorfissaqartitakka tunniunneqarsinnaasarmata soorlu ilinniartuuninni angusarinikuusakka, ilinniartitsisut taakkuunngikkaluarpata, immaqa taama angusarissaartigissanngikkaluarpunga. Qujassutissaq assigiinngitsorpassuupput, nammineerlutik ujartorlugit, suunuku qujamasuffigisinnaagitit. Ilaanni uanga Facebookikkut allariasaarsinnaasarpara suna qujamasuffiginerlugu, imannak timitaliilaarluni aamma iluartorujussuugami, immaqa illit ullorsiuteqartaruit nammineerlutit aqerluusamik allallutit pappiaqqamut. Immaqa aamma taanna iluaqutaasinnaasorujussuuvoq, kisianni uanga mobiilera atortorujussuugakku imannak aqerluusamik allappiaavinneq ajorama massakkut immaqa allannerlussigaluttuinnarpunga. Taavalu tarrarsuut qiviarukku ullaakkut iterninni. Taava imaattortarpara, imminut oqaluuttarpara, nipilimmik oqaluuteqqissaarneq ajorpara, soorlu imannak, godmorgen, soorlu. Tarrara qiviarukku imminut qungujukkuma, godmorgen, eqqarsaatigisarpakka taamani, godmorgen, sinilluarpit? Imminut tusarnaarniarlunga ila ullormut qanoq ippunga, iterninni qanoq ippunga. Sinilluarpit, sininneri qanoq ippa, sinnattorpit, sinnattutit suuppat, nuannersuuppat, imaluunniit eqqarsarnartorujussuuppat. Imminut qiviarneq nalusorujussuunikuugakku taanna aallaqqaammut suliassaq annertoorujussuunikuuvoq. Taava ullaakkut imminut ilassilaarneq sungiukkiartuleriarakku ullukkut, soorlu quiartorninni tarrara qiviaqqilaarlugu, qanoq ippit, ulloq qanoq ippa, qanoq misigisimavit, suut eqqarsaatigaagit, nuannersunik eqqarsarpit, immaqaluunniit ajortussarsiorujorpit sumi tamaani ajorisinnaasatit, immaqa eqqarsaatigivallaanngikkaluarukkit ajorisariaqanngikkaluit ajoriniarsarivigit, imaluunniit sukujuit qanoq eqqarsariaaseqarpit ullormut. Taava taamani eqqarsaatit ingerlatileriaraangakkit eqqarsaammartarpara, ullumikkut atuarfimmiippunga, atuaqatikka nuannaarlutik iserput. Ukua eqqartorpagut, eqqartugaaratsigit allaat tiimi naammassimmat eqqartuinnarusussinnaagaluarlutigit allaat. Sukujuppassuit nuannersut qaffakaatsikkiartuaartaarlugit taamannak ullora nalinginnaasumik ullulussorisanikuullunga sunaaffa ullugissaartorujuusarlunga. Uanga upperisorujussuanngoqqavara aamma nuannaarneq nammineq toqqagassaasoq. Tassa imaappoq uanga nammineq nuannaarnissara akisussaaffigivara, inuit allat nuannaarnissara akisussaaffiginngilaat. Inoqatinnguagut eqqarsaatigigutsigit aamma nalulluinnarpagut suut aqqusaarneraat. Taamaammat ingasangajappoq eqqarsassagutta, uuma nuannaartissuaanga, uuma angutaatima nuannaartissuaanga, uuma kammalaatima nuannaartissuaanga, soorlu akisussaaffeqartutut inissittoorlugit, taanna ulorianaateqarsinnaasorujussuuvoq. Uanga taanna sanngiiffigisoornikuuara, misigisimanikuugama inuit arlaannik uanga sussagaannga, uanga arlaannik susareernikuugakkit. Kisianni eqqarsartariaaseq allanngorteriarakku uanga nammineq akisussaaffigaara nuannaarnissara. Suut nuannerunartippakka. Nuannerunartitarpassuaqartarpunga, pisuttuarusuttarpunga, neriartorusuttarpunga, arlaannukalaarusuttarpunga, kisianni ilassarsioraangama soorunami inuit assigiinngitsut nammineq inuunertik ingerlattukassaagamik piffissaqartuaannarneq ajorput. Taava siullermik ilassaqanngikkuma sofami ingillunga tunniutiinnarlunga, aa, ilassaqanngilanga, ajunngilaq, neriartunngikkaluaruma, ilassarsioruma neriartorumaarpunga. Kisianni nammineerlunga uanga ilassarsioraangama ilassarsinngitsoorsimaguma nammineerlunga misilittalerpara, nammineq kisima neriartorlunga neriniartarfimmut. Aallaqqaammut allaavinnginnami kikkut tamaavimmi isigigaannga, uanga ammut isigalugu mobiilera saallugu nerisakka pivallaarnagit, uffa neriartorusukkama neriartorlunga nerisakka Massakkut pikkoriffigiartorpara suli ingerlatassarujussuuvoq, sungiunniarsaripiloornartorujuuniarpoq. Taamaammat kisimi pisuttuarneq aamma sungiusimanngitsorujussuunikuuara, nalunngisassitut vlogginni biilertorujorujussuunikuuvunga. Pisuttuarusuttaraluarlunga kisimiinnissara nakerivallaarnagu pisuttuanngiinnartarnikuuvunga. Taava massakkut ippassaq soorlu. Ippassaq takutissinnaavara. Ippassaq massakkut Qaqortumiikkama Prinsesse qaavanut pisuttuarusuummeqaanga. Inuit uannut inuillu eqqarsartarnikuupput. Aa, pisuttuartorsuunnginnami immaqa qasussuunga immaqa sivisoorujummik pisussuara. Taava nej, pisuttuarusuppunga, Facebookimi allappunga. Pisuttuarusunnaq Prinsesse qaavanut imaluunniit qummut qaqillugu, arlaat uanga qaqerusuinnarpara imminut unammillilaarusullunga. Taava allattoqanngeriarmat ajunngilaq, uanga pisuttuarusuttunga, uanga nammineq pisuttuarniarlanga. Taavalu qaavanut qaqigama imannak misigisimavunga. Sapertarnikuullunga. Aali 20 kilo oqinnerullunga. Suli artorsalaaqaanga. Kisianni ila sapinnginnama. Oh, attorpara. Ilaa sakkortut imminut killilersorsinnaaneq. Taamaammat arlaat sapikkat qaangerlugu misiliguk nuannersorpassuarnik kinguneqarsinnaavoq, kammalaatitaartorsinnaavutit nutaanik, inuit nutaat assigiinngitsut naapilaartuaannarpakka nammineq kisima arlaannik imaattoraangama, tassa sapertarnikooqigakkuma nammineq kisima arlaannik sulerinissara. Taamaammat tulliani aallakaatitseqqileruma malinnaaniarina, tulliani timersorneq eqqartussavara, sooq timersoriartarnersunga, timersoraangama suut angusarpakka, taavalu timikkut qanoq sunniuteqarsinnaasarpat, imaanngilaq itisoorujussuarmik timip tungaatigut qanoq iliorpiartarnersoq eqqartussagiga, kisianni nammineerlunga takusinnaasakka aqqusaakkakka ilissinnut ingerlateqqikkumaarpakka. Qujanaq ullumikkut Senior WOWOW isiginnaarsinnaagassiuk. Taava tulliani aallakaatitsisussaq kinamita, kisima aallakaatitsisartussaanngilanga, taamaammat eqqoriaasaqattaarniaritsi kommentarimut kanani kikkummita aallakaatitsisassanersut. Taamaammat ullumikkut qujanaq, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye. Ila kikkummita taava aallakaatitsisarniartut.